Haifano khajani takhurok chini subra Jisu Kristoni chonghorok norokno skango samarokno muito khlai naidi. Bororok norokno hai hwnui sakha o molpaina naifro norokno munuinai borokrok phaiano borok kaitono kiriyawi sakmotok tui tongano omo tuirokno kaglai phuilai khlainai rok borokno sak musungtui tongnai rok borokno pholak kwthano man yarok haifano khajani takhurok norok puito khlaimani o kok kwtharok bai sak sakno ragrowui tongdi phola kwthani phan bai suri sandi chini subra Jisu Kristo khairogui norokno muthang plainani salno naisingtutui kaitor bai hamjaknatui khe tongdi bwkha odru mudru ungnai rokno maya chadi borokno horni segui muthangdi tei baksana kiritutui maya chadi borok sak motoktui tongma bai borokni rino suda selengdi. Amen.